Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 5 tarík, 12 mac 2020, añára Nur Hawalom. Ónorare Rohingya Mukho TV ttú foila cúrur mazé MCN ot asé, kissú hotá Mukho TV ot asé. Ónora ziyántu fúno behétor beci. Mog zargói górot, Rohingya zargói sorot. Mog zargói górot, Rohingya zargói sorot. E hotallai buzá zadde Rohingyattú nái morot. Zodi Rohingyattú morot táito, Rohingyattú sorot zaa no foitto. Górot zaigói foitto. Bormar mazé korona biyaram óiye de hodún en hoilé 96,000 karib 570 zon. 96,570 zon korona biyaram óiye. Toi korib híntu 2100 foijjonto manúic zasé mara giyé en hoór. Hospitalottu gom óiyore giyói de 74,000. 74. 74,000 manúic zasé hospitalottu gom óiyore górot giyói. Baki gín bútore asé. Tóile yían óilde Bormar hobir biyaram. Ehón aiccé Rohingya hobir biyaram. Endilla ekkán ham óibo de yían añára zani. Bóle keéngorí híne endilla óde. Bec maincé mocara goríyore ham goríle ham yían fol ó. Ham yíanor mazé faida gorí fare. Hétolla mitin, komiti ín zorurot de. Mitin edde komiti beci zorurot de. Sorkar hoóde íba bec manúic de hétolla bec maincór demak estemal goillé mottor ek ek zonor ekkán ekkán hotá híntu ziyán beci gom hotá yían loilé mottor ek zoinna, dui zoinna, fañs zoinna manúic ziín asé, otometik hoçi zagói. Hétolla ze honó ekkán ham goitté femilir mazé ham gorá forer, nizor hádisor mazé asé. Beci moulana sáb ókkole hotá hoó, hoóde góror mazé beçiyain ceçiyain loi, fuain loi mocara goró agottí, maa bafor loi mocara goró, ekkán ham goró edde óile. Bec maincé zettót mazé yíanor mazé bút dibo, gom óile yó beci gom óibo, hóraf óile yían otometik ham yían kensel ói zaibogói. Nize baze no goró, góror mazé mocara goró en hoóde. Toi añára górot mazé ki mocara goríyum? Beçawar hotá beçiwaye no fúne. Fugor mullukot zen ten dheñrusa, góror mazé dheñrusa asé de hétolla, dheñrusar dór óile túra bohút fúne. E dheñrusa táile dui ebbari matá sa dhoḍong dhoḍong dile, dheñrusar bari no óile, óingori ham no ó beçiyain dóre. Toi fosimor mullukot de ebbere hoó de no fare, soman odikar. Arekka fosime gile, arekka zodi fosime za, Swiss Bank, híba óiye de Swiss Bank. Zodi fosimor mullukot táile soman odikar, yáttu ekka fosime gile beçiyain bóle Swiss Bank. Doroza bon gorí félaiye, moot eçe honó hotá nái. Te hétolla añára ki mocara goríyum, añárar hálot de asé, beggún córiyotor baár kúluwa. Tóile ehón só, sorkar ókkole mocara goré de hétolla, hás gorí fosimor decor mazé dheñrusa nái. Dheñrusa zodi loiye no, daháile udda moot eçe. Sorkar ókkole kamiyab táke de, kiyólla mocara goríyore, beci maincé miting goríyore goré de hétolla. Añára zettót mazé Fattirkillattu aiyír, añárar yó héndilla goijjé de. Gorib gonda, farar mazé foila, no zaiyum buli hoiyóre sorkar aile añára juab diyum, añára sorkaror hotá no fúniyum, no zaiyum, ekkán plan policy oinno loi báñgiyum, de lekin yián no goríyum. Añára bútore zaiyóre ar no átaigói. Añára dud dóribolla boi roi de 10 fua 20 fua manúic zai bútore átaiyóre de asé ki nam hoó? Yíanoré híntu gujjattú túra mura zodi musuri di fare, aga boliyóre aní fare, uá agare de asé taniyóre aní fare. Guijjattú tura mura zodi musuri dile. Tóile añárattú yó mamala yían héndilla ói giyói. Foóila beggúne hoóilam de añára nozaiyum, dur duri táikkum. Lekin Guijjattú kiccú manúic giyé yó. Hítara hotá fáinal gorí aiccé goi, agat ailé dud dorón. Ene, agat aiyóre dud dorón. Mani intu manúic di feçáibo de, manúic no zaiyum hoilé zobordosti nogoríbo, eddur mazé yían fúrai zaibói goi. Añárar ekkán allú ek zaga dibo ikká, añára ikká zai tákiyum, yían sorkarottú lagot dóile lofélaibó. Añárar uggúa héinla situécon accíl. Áfke zaiyóre, kintu Guijjattú zaiyóre kiccú thiañ foicá boóut diya di óiye, hotábattára óiye, kaáwata ugáta loiyóre. Ene, añárar loi hotábattára óiye. Ehón zettór mazé ainto giyé mottor farar mazé lefra ókkol tákibou endilla. 10 gór, 20 gór, 50 gór, 100 gór, 500 gór ola fara niki 100 gór lefra táke. Logor lobare zati micáre tarattú ekkán biço no táke. Héndilla 500 gór ola fara óile 100 gór táke. 50 gór, 200 gór ola fara óile 20-30 gór táke. Ítara age neeliyóre zañsot uçí boóri. Tará age neeli zañsot uçí boóri. Fulice hoódde mottó tuáñra kiyá no zaita? Ítara zai farer. Eén hoiyóre añdá duk fiçar sure zaré zeddúrot faiyé héddúrot bóri zañsot loi aiccé za. Iyá yó vice chancellor loi zadde eçé sorkar de kamiyab hontí óde. Edún maincé bútore bútore kempen gorédde, edún maincé bútore bútore sorkare ar decót táiye, edún maincé bútore bútore ham goijjé de, edún manúic naloiyé de, uggúa midiyar mazé hotá yían uçí no aiyé. Vice chancellor zaibolla maincóre banar, thiañ der, hotábattára hoór, lis loor, eggúa maincór midiyar mazé cisín uçí no aiyé. Zedin manúic loi zargói, kissú kissú manúic loi giyói, garí gorí olredi kissú manúic giyói. Hí mastor Mohibullar fiçot uçí giyói, mastor Mohibullar di beçai buli hoi. Manúic hodún, olredi manúic hodún zaibo buli hoi sorkarore lis di, hí garí gorí giyói. Ar hodún maincé lis diyóre no zar. Hítarare fiçi fiçi garit tuliyóre loi zargói de ottór mazé mochúr óiye de. Loi zargói de ottót mochúr óiye de. No zoinna óile cúruttu lota lis no diya no foittó né. Toi ziín age giyé híine bát faní hái no farer buli hoiyóre de asé, mastor Mohibulláye boóñt diyóre di feçáiye buli hoiyóre de asé, héndilla uggúa mochúr ói giyé yá uggúa. Toi háleke híbaye goijjé no goré yían Allaye zane, lekin maincé zodi sorkaror age lis di felaiyé de óile bútore bútore hámaká zaga foribó, vice chancellor. Mogor héndilla maincé añáráre dec báñgi diyó, manúic héndilla maincé, zedún boór báñga ham asé. Óto Ruáingga dec báñgiyóre eçé aiccé dé, ítara age aiccé. Intu vice chancellor zargói dé, tará age zargói. Intu decót zaito tará age zaibói. Añára zaiyum bóli hoibó. Kiyá héndilla hodún manúic táke lefra ókkol. Tóra bohút héndilla manúic táke. Zoinna ókkol. Honó ettefakot no táibo manúice. Tóile manúic hín sorkare fot faiyé. Kúci kúci zair, añáráttu gom laidde, añára zaidde. Eén hoódde. Kúci kúci ítara zadde. Manúic hín hísab gorí sailé decót gujja hálka. Decót keén gujja hálka, noiya jeneréconor manúic. Decót gujja hálka. Héte bicí furan no. Tuai tuai sailé héte bicí furan no, decót gujja hálka. Zar bafolla tattú fet fure de, zar decólla tattú fet fure de, zar biçalla tattú fet fure de, zar górolla tattú fet fure de. Boddattú kuillattú fet furi, hottáran fet furibo. Añárar dec de, añáráttu fet furedde. Zaralla dec, zaráttu dec nái, hítarar dec no, hítarar nosoli, nosoli dec no, nosoli dec hoóde añára addada faddada soiddó guccí, añt guccí, dec yían tói aiccí de yían zodi noóile, hítarattú engorí feto nofure. Ítara zikká mone hoikká zaibói, ikká mone hoikká táibo, ítarar sistem ítarar ibá micárer ibá. Ehón kiyóre kiyé hoibar nái. Kiyóre kiyé hoibar nái. Toi tarár kúci laiggé, tará giyé, lekin asé de hítaralla buliyóre hotókkonor mazé musibot aái zagói hoódde cis yían biccác nái. Ehón arókkan noiya hotá uçí aiccé héçe bútore. Kende Ziín ehón kemor mazé asé, kem íinoré bilding banaibóu, manúic íinoré zaga íinottú lari felaibóu. Kende? Kemor mazé onorá zará ehón asó, 22 son noó zogói óile zaga yíanot mazé táito nodibóu, yíanottú lari felaibóu. Yían de cóor óigiyoi already, yíanottú lari felaibóu. Yíanottú lari onoráre ar mikká nibói. Héçe 1 bosór 2 bosór táite táite yíanoré abbar cóor banaibóu, tóu manúic íinoré eçé aníbou, íinoré emara banaibóu, ek tala, dui tala, fañs tala gorí gorí emara banaibóu. Eçé manúic íinoré ettór zaga dibóu. Yá zettór zaga loi raikké héttór zaga nodibóu. Goni goni héçe bóribo, 10 bosór, 20 bosór. Yá meçit mazé tái faredde, hétte bildingot tái fade. Manúic iín zeçé cóor cattá óigiyoi, zaga yíanottú onoráre arekkán zaga maá loi zaibói. Murat. Héçe 1 bosór 2 bosór táiba, zaga iínoré fúan gorí, eçé bilding banaibóu. Eçé manúic ókkol táibou. Bilding banaiyóre, bilding zettór lamba dhoóñr ói zaibói, manúic ókkol untí aníyore abbar eçé dibou. Eçé bilding iínot golaibou. Ham beci, endila eggúa ham dhoaiyér muúmikká. Ham iín goríbou. Basi táko. Nizor busé ziyán dóre demake yían goró. Endila eggúa hotá solér yían óibou. Bideci ókkolé thiañ dibou, ítara emara banaibóu, gór banaibóu, héçe óibou mamela iín goríbou. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yían óilde noiya hotá.